Televisor, película, al fondo del sitio. ¿Qué en tu cabeza? ¿Qué en tu corazón, amado? Estimado. ¿Qué en tu corazón? En tu corazón, en tu mente. Está lleno de basura. Por eso en el Perú están, ojalá que algún presidente prueba esas basuras en la tele. Hermanos, hunt'achiychis kay unuwan. Diospa simin Hebreos qillqapi nin agua, agua de vida. Kasqan San Juan kay qhipachallanpi ichaqa nuqa qusayki unuta, qusqayki chayqa chay unuta tomayunki. Palabrayta tomayunki uqyanki chayqa mana hayk'apis ch'akichikunkichu. Mana hayk'apis yarqachikunkichu. Palabrayqa unu, kawsay unu, kawsay t'anta. Aqnata miran hermanoykuna. Entonces, hermanos lindos, kay simiwansi, kay ch'usaq urpukuna, kay ch'usaq sunqukuna kanan hunt'asqa kay palabrawan. Liykuy, qhaway, uyariy. Diospa siminta uyariy. Kay qankunapas cuartoykichisman amaya q'alatu calendariokunatachu hunt'arachikuychis aswan Diospa siminta ankiy hinata k'askachikuychis chay qhatakunaman pasajekunata versiculokunata aqnapichá memorizasunchis. Wawanchiskunapas familianchiskuna visitayamuqkunapas qhawanqaku ankiy wasiqa evangelicoma kasqa. Por lo menos tiyaspallapas qhawashanqañachá oficinayki huk cuartochayki kanqa, dormitorioykiña kanqa, comedor comedorniykiña kanqa chaypi chaypi ah ya kay wasiqa kasqa cristiano. Versiculokuna a la vistalla kashan. Chayqa seguro horachiwanqachá mikhunaykupaqpas aqnataña paykuna suyakushanku. Anchaynan kanan wasinchis hermanoykuna. Diospa siminwan hunt'a, sumaq hunt'arachisqa. Kaytan nin Señor y tukuyapusuntaq. Hermanoykuna, llapa hayk'a runacha nirqan, ay llapa eh, ay may pitaq chay vinori karqanpis, najakunaqa tomakuyku mana tanto saborniqkunan más rico, delicioso, llapaywan hukchatawan nispa. Mana allin piensayninchista, mana allin puriyninchistan Señor tukuchinqa allinman, hermanoykuna. Amén. Kaypaqmi atiyniyuq, munayniyuq Señorta servikunchis, hermanoykuna, hasta kunan p'unchay. Wakinqa manapas servisankichu kunan p'unchaymanta qallariy servikuyta Diosta. Pero kamarasunki haqi huerto Edenmanta pacha servinaykipaqmi, manan mana imapaq valeqpaqchu. Hermanoykuna, servisun Diosta. Wasinman purisunchis, yanapakusun kaykunapi. Imakunapi aire libre, convencionkuna ruwakunqa, estudiokuna ruwakunqa, yanapakusun. Yawar hump'inchiswan Diosta servisunchis. Ankaytan Diosninchis munan kawsayniykimanta. Papanchis saminchasunki. Chay hinaqa, hermanoykuna, qhawarinchis. Uno, invitadoyki kachun hogarniykipi Jesucristo, Señorninchis Jesucristo. Amén. Kuna t'ikarichun llanllarichun. Taytanchis saminchasunkichis wayqe panallaykuna. Muchísimas gracias, hermano director. Luis, ima sumaqta papanchis Diospaq siminta rakiwanchis, ima sumaqta uyarikunchis papanchis Diospaq simin kaypi yachachikun. Ancha sumaqta, hermanoykuna. Mana papanchis Dios siminqa ninchu de que ama kanqa nispa. Papanchis Diospa simin llapata invitayawanchis. Papanchis Diospa simin llapanchista niwanchis kay p'unchawmanta qankuna sunquykista cambiaychis nispa. Ajinatapuni papanchis Diospa siminqa yachachin llapatapis. Papanchis Diospaq siminmi ancha sumaq. Huk kunan narusqa huk wayqinchis niran. Llapallaykiswan, llapamantawan buenos días. Wayqe panaykuna, kay horaspi chayarunchis kay hora ceremonia matrimonio religioso nisqansman wakinqa iglesiapi reverenciawan y munanchispunitaq kay matrimonio religioso nisqata. Ñawpaqqa chayta imalla ruwaranku, mana municipioman risqakuchu, qunqarapusqaku, hinaspa mana certificadopis kapuqchu ñawpa wiñaykunapaqqa. Entonces, tan interesante Diospa ñawpaqinpi, Diospa wasinpi casarakuypas. Allinkuna oracionpi entregasunchis. Hermano Melchor, sayariykuychis, hinallataq padrinos, personaykichis chakiman churaykuychis kay horaspi. No hap'inaykunqaku, ya? Kay ceremonia voto nisqapi. Muy bien. Hinaspa congregación tiyaykusunchis, padrinokunapis chayllamanta permanecienku. Kaypaq mañakuypi valoruksunchis Pastor Mauro, personayki mañarachayku. Mañaruksunchis. Kay casarakuyta, kay iskay persona ch'ullallaman tukuyapnankupaq. Kunanmanta maykamachus kawsanqaku chay kama. Chaynaqa chayrayku llapallanchis familiarkuna tukuy chiqasmanta tarikunchis kunan rato huñurisqa. Kay sumaq p'unchawpi kay hermano Sixto, hermananchis esta compa Isidora, pana Isidora personankuta compañeranchis kay sumaq p'unchawpi. Hinaqa, hermanos, inmediatamente kay voto nisqapi hermanonchis leykamunqa kay votota hermano Sixto. Tan importante el maravilloso como el amor y la gracia de Dios, porque me bendijo con una mujer virtuosa. Por eso hoy delante de Dios, de nuestros testigos y delante de las personas que nos acompañan en este día tan importante para nosotros, yo prometo delante de Dios amarte, respetarte, ser un líder espiritual en nuestra familia, cuidarte en la salud, en la enfermedad y proveerte todo lo que es necesario. Y serte fiel hasta que la muerte nos separe. Te amo, te amado en Cristo. Sixto. Uyashanchis panay. Personayki tamillasunki, prometekuna Diospa ñawpaqinpi, munakunaypaq, khuyakunaypaq, cuidanaypaq, unquypipas, qhalikaypipas, tukuypi nispa. Entonces, panachay, a ver, allinta qhawanaykichis, ya? Ñan edadniyuqña kankichis personaykichis. Gracias kaypi garantía kan nuqaykupaq Diospa ñawpaqinpi, nuqapas kusisqa kani. Wawqillayki hinaqa panay rimanki, ya? Rimanki, microta cercallam. Hermano Sixtota allinta qhawaspayki rimanki personayki. Diospa ñawpaqinpi, Diospa ñawpaqinpi, padrinonchikkunaq ñawpaqinpi, padrinonchikkunaq ñawpaqinpi, munakuyki, munakuyki, chaskiyki, chaskiyki, legítimo esposoypaq. Legítimo esposoypaq. Prometekuni, Prometekuni, qanman fiel kanaypaq, hunt'aqpuni kanaypaq. Prometekuni qanman fiel kanaypaq, Hunt'aqpuni kanaypaq. Amén. Qanlla qanllawanpuni kanaypaq. Qanllawanpuni kanaypaq. Laduykipi kanaypaq. Laduykipi kanaypaq. Sasachaykunapi. Sasachaykunapi. Pisichikuykunapi. Pisichikuykunapi. Unquykunapi. Unquykunapi. Askha askhapiña kaspapas. Askhapiña kaspapas. Dios t'aqaywananchis p'unchaykama. Dios t'aqawananchis p'unchaykama. Qanwanpuni kanaypaq. Qanwanpuni kanaypaq. Muy bien. Kunantaq ambos. Kutirisunchis ya. Hermano Sixto, personayki microta chaskiy. Ya. Anillo, hermano padrino, maypin kashan anillo. Aypayamaychis. Con corazón. Hermano Sixto, kay hinata ninki chayqa personayki niy. Kay anillowanmi casarakuni personaykiwan. Churayki makinman, hermano. Kay anillowanmi casarakuni. Kay anillowanmi casarakuni. Kay anillowanmi casarakuni. Qanwan Qanwan hunt'aqpuni kanaypaq. Hunt'aqpuni kanaypaq. Sasachaypi. Sasachaypi. Unquypi. Unquypi. Pisichikuypi. Pisichikuypi. Abundanciapi. Abundanciapi. Tukuypi. Tukuypi. Hinallataq panay personaykipas rimayku. Wiraqochay Sixto, rimay mama. Kay anillowanmi. Qanwan casarakuni. Qanwan casarakuni. Churayku, hermano. Ahí está. Aplausos, hermanos, aplausos. Muy bien. Hinaqa. Hinallata, hermanoykuna, mañarukunanchispaq. Oración entregación que parejata, ¿no? Hinallata, rimayku, unquriykunankupaq. Qaracha kaqtinqa qarachata. Ama hinalla kaspaykichis. Prima Caterina o bien un cuerito, cuerito cualquier. Tope, papanchis Dios ruara, primera institución, kay casarakuymi llapanpi atacasqa enemigo hawa. Gracias. Ay, exacto. Chawpichunkum, hermano, chawpicha, ah, Chaychata iskaychaykita sapinaykus qunquriyukuychis pasqa Dios. Kay ratupi, kay wawayki Sixto, kay ususiyki Isidora, churiykita ususiykita kay santo temploykipi papayman takina, papayman mañakuna, tukuy kay cercanía llaqtakunamanta, karu llaqtamanta, qanta yupaychanasunki wasipi, papay entregamuykiku, kay churiykita ususiykita llapachayku papa mañakuspayku, tukuy sunquykumanta qanman waqyarikamuyku, kay wawaykita unquypipas, pisichikuypipas, ashkhaña kaqtinpas qanta serviyta yachachiy papa. Ama nuqaykullapaqchu servikusaqku, servisaykiku yawarhump'iykuwanpas, bolsilloykuwanpas, animal cuidasqaykuwanpas, tukuywan papa servisaykiku, kay wawayki Sixto esposantin servikusunki papa. Kay sumaq p'unchaypi santa makiykiman, ch'uya makiykiman entregamuykiku papa, hap'ichimaykiku, tukuy sasachayninman kaqtinpas, wawankuna uywananpaqpas, qhawariykuy kay churiyki ususiykita papa Dios, bendito soberano Señor, gracias que p'unchayta permitiykunki. Jesucristo waykiq sutillanpi papa, amén. Amén. Sayriykichis, hermano. Mana hermanoykuna cementochu bloquetachu iglesiaqa. Iglesiaqa bautizasqa unupi hinallataq Espíritu Santo. Ankaymi bautizasqa iglesia hermanoykuna. Manan Señor hamun adobekunata apakapunanpaq, sino iglesiaman hamunqa chayqa almakunata bautizasqata Santo Espirituwan hinallataq unupi bautizasqata apakapunanpaqmi hamunqa. Amén. Amén. Muy bien, hermanos, entonces p'unchay kay matrimoniota celebraykunchis. Kunan imataq falta? ¿Ima falta, hermanos? Beso, beso. Muy bien, hermanos. Entonces, ya. Hermano Sixto, Alistec, hermanay, noqayku imaynatachus kay casarakusqaykichis p'unchaykunapi kawsakunkichis tayta demostrawayku munakuyniykichis munanakuyniykichista. Entonces, a la 1, a las 2 y a las 3. Vamos, hermano Sixto. Allinchu. Manas, mano, un beso. Otro más. Contando que es mana. Mana. Un dito más en la repetición ahí, pues. Muy bien. A la 1, a las 2 y a las 3. Muy bien. Aplauso. Aplauso, hermanos. Muy bien. Gracias, gracias, papá. Tía, me tengo, tal vez sea pues, hermano. Gracias. Hermano, convencen que público presente, entonces, personal que hermano empieza mucha gente que han cortado. A la 1, a las 2 y a las 3. Aplauso, pues, hermanos, aplauso. Hermanos, quiero estar dentro, manar tu carneskuna, takneskuna, turamshaktin. Hermano Sixto, hermana Isidora, Dios pa siervo, que hora está con Chaupi, Chaupi exactamente las 12 del día, declaraykichis papanchispa ñawpaqinpi, Señor servikunaypi casado, casada, papanchispa kamachikuninman hina municipalidadpi, hinallataq Dios wasinpi junt'asqaykismanta. Amén. Aplausos, hermanos. Gracias. Entonces, hasta chama firmankichis. Ari kima paramunqa. Hermano. Mana kusikuypi kallachkaptinkum. Chaynaqa, hermanos Sisto, casarakuyninpi, sumaqta takiykushanku hermananchis, hinallataq hermanay, hermanay, kay p'unchawmi qamkunapaq ancha importante, hermano. Dios amillaykasunki. Hinallataq, hermanaypaqpas ancha importante kay p'unchay kapusunkichis. Chaynaqa kay p'unchawqa qamkunapaq kashan hatun p'unchay. Hayk'a kaqpipas mana tukukuy ati. Kay p'unchayqa recuerdo. Igualmente familiakunapas kaypi kashanku. Importante. Chayrayku kaypi kashan hermananchis Navidad. Sumaq instrumento tocaykushan. Hermananchis Felipe, hermananchis Willy, may sumaq instrumento tocaykushan. Hermananchis José López, sumaqta tocaykushan. Quedarkuykichis p'unchawpi. Hinallataq hermana Doña Flora, paypas may sumaqta takiyku. Hermananchis Angélica, takiyku. Gracias Dios kachu, Dios te samichaykuchu. Kaqtinqa. Gracias hermanikuna. Chaykunaqa kunan horas iman tuparuwanchis, kunanqa bautismo maypichus kashan chayman purirunanchikpaq imachu kashanpas mayqinchu. A ver, hermano, a ver, 6 de enero hermanenqa imachatan imachatachu pay pasaruwanki imanñataq mana pasarichu mayta munashaykuchu. A ver, hermano, 6 de enero maypin kashan. Sumaqta qillqaykun paypas aqtankunata paypas waqaycharakapunqaña. Mana paypaq aqtanta rikuwaqchichu pay aqtanwan pay kashan. Hermanonchis Epifanio anchatapuni paypas llank'aq hamusqa y sumaqta llank'aykun paypas y pay kaypi quedakun testigo, ¿no? Bien, hermanos. Hermanos, 6 de enero, hermanos mayqincha imatacha niwankiku, a ver. Noqayku felicitas felicitayku llapa kaypi padrinokunata, hermano Mauro y su esposa. Felicitaykiku kay yanapaykusqaykismanta. Hinallataq hermano padrino de Ara, personalidad felicitaykiku, hermano. Gracias, Dios te da caso. A ver, hermano pastor Navidad, imatacha kaypi cámara ima ninchupis. Mira kuykuna kashan, hermano pastor Navidad. Ya te espero, hermana Arimet, antamanta. Adelante. Bien, gracias, hermano pastor Abel, pastor Luis, asimismo, hermanos matrimoniantes, hermano Sixto, hermana Isidora, asimismo a nuestro hermano padrino mayor, hermano Mauro, a su esposa, hermana Sonia, de igual manera al hermano padrino de Aros, al hermano Juan de Dios, a su esposa, y a todos los familiares, amistades, mis queridos amados hermanos en Cristo nuestro Señor Jesucristo, reciban saludos cordiales a nombre de la Iglesia Evangélica Bautista. Muy buenas tardes, hermanos. Bendiciones, hermanos. Papá Dios, amén. Gracias, kusikuymi. Wawqinchis pananchispan sumaq hukllachaykiman chayayqa. Entonces kay tuyarispa ñuqapas kusisqa kashani. Amén. Gracias Dios mankachu wawqipanaykuna, sumaq agradecimiento primeramente Dios nispa sumaq sutinpi personaykichisman. Señor Ninches, mucho mejor cotizaciones que hay sumaq acompañamiento, personaykichis como familiares, amistades, wawqipanaykuna personaykichis acompañayawasqaykumanta. Bien, al término de nuestro programa, lo que es eclesiástica wawqipanaykuna, que horas pia tiemponchis de ganar nanchispaqña wawqipanaykuna ñuqapas valikuykichis sapankuqniykichis acompañariwayku, lo que es al bautismorio, haqi wichaypi kashan, chayman pananchis Isidora bautizayku puririnqa. Esposonqa ña bautizasqaña. Kayrayku wawqipanaykuna valikuykichis, kayllan kashan ñuqaq rimarini y chaymanta kutirimpunaskanqa al local concentración. Gracias, hermano pastor, muy amable. Gracias, hermano Icona, les agradezco bastante. Dios que les bendiga, hermanos. Gracias, hermano Navidad. Gracias, hermano Navidad. Ya calla panito manta de hermano, pero muy bien. Anuncio pasaron. Chaynaqa con horas purisunchis, churayakusunchis, a ver, hermano Icona. Ahora sumaq kay p'unchawpi aparikushan. Bendiciki sangarana llaqtapi papá, llaqtaraykita. Kutiramunaykikama taqiyachiy papá, aswanta wiñachiy papá, aswanta hatunyachun asphiachun papá, servicio TVninkupipas sumaqta llanllarichunku kay wawaykikuna pastorkunapas sumaqta rimanaykuspa. Papa lindo, makiykiman hap'ichimuyki hermanoyku casarakuqta warmi esposanta esposantinta ishkayninkuta. Papa lindo, gracias nimuykiku kay wawayki Sixtomanta, wawayki Isidoramanta. Papay kunan pusariwayku maymanchus purinayku chayman. Bautisterio chayman, papá. Gracias niykiku. Que buenas tardes, Jesucristo wawayki sutillanpi, papá lindo. Amén. Muchas gracias. Por bautismorio, huchayman hermanoykuna, ña personaykichis wakinqa rikunkichisña hermanoykuna, kay molinunchisman rina chay carreteranta hermanoykuna ñawpasunchis, por favor, hermanos. ¡Que toque la banda! Sumaq horaspia munasqa wawqipanaykuna ña hermanunchis don Sixto Ortiz y esposantin kunanqa doña y don kapunku Diospa saminchaykusqan doña Isidoran bautizakunqa hermanukuna. Amén, hermanos. Amén. Qallarikunanchispaq kunanqa chakimanta churakusunchis. Jerusalén, hermanos, un ratito, hermana. Por favor. Ya, chakimanta churakusunchis, mañakusunchis, Señormanta. Qallarinanchispaq. Qanrayku nuqarayku. Jesús Itakisa kusikuywan sutinta yupaychasan yawarninwan rantiwan munakuq Jesús Itakisa kusikuywan sutinta yupaychasan yawarninwan rantiwan munakuq Jesús. Iglesia, Qhawaykusunchis bautismo temamanta. Kaypaqtaq Romanos qillqapi kichariykusunchis capítulo 6. Roma llaqtaman apóstol Pablo qillqashaspanmi yachachirqan acerca del bautismo. Chaymi kay hinata nin Diospa simin. ¿Qué pues? ¿Qué pues diremos? ¿Perseveraremos en el pecado para que la gracia abunde? En ninguna manera, porque los que hemos muerto al pecado, ¿cómo viviremos aún en él? ¿No sabéis que todos los que hemos sido bautizados en Cristo Jesús, hemos sido bautizados en su muerte? Porque somos sepultados juntamente con él para muerte, por el bautismo, a fin de que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros andemos en vida nueva. Porque si fuimos plantados juntamente con Él en la semejanza de su muerte, así también lo seremos en la de su resurrección. En breve. Hermanos, yo les pido vuestra atención un ratito. A ver, pueden acabar el refrigerio un ratito, por favor. Hermanos, cada uno se preguntará por qué estamos, por qué hacemos este acto ceremonial, el bautismo. ¿Por qué? Hermanos, la Biblia manda que todos nosotros debemos ser bautizados. Si alguna vez de repente te han hecho gotear en la cabecita una gotita de agua o agua bendita, entre comillas, eso no es bautismo. Eso no es bautismo. El bautismo, la palabra mismo, bautismo, es transliterado al castellano, del griego al castellano. Griego mamaqelqamantan apamunku kay palabra bautismuta, kaqllata, bautisma. Pitaq riman kaypi, bautisma, bautismo, riruy, hamuri, mijuri, ¿acaso rimanchischu? La palabra bautismo es, hermanos, griego. Solamente esa letra alfa lo han convertido en O. Bautisma, bautismo. Entonces significa sumergir, zambullir todo el cuerpo al agua, dentro del agua. Eso es bautismo. Manachus nuqanchis llipinta cuerpunchista chinkaychun chayqa manan chayqa bautismochu. Eso es aspersión. Gotear agua es aspersión. Hermanos, primeramente, Dios pasimin rimaywanchis, manachu yachankichis, o de repente wakinqa manapaslla yachanchis churiki, manachu yachankichis, niwanchis versículo 3p, manachu yachankichis llapan bautizasqakunaqa Jesucristo bautismumpi bautizasqa wañuyninpi kasqanchista. Hermanos, bautizakunchis chayqa significan Jesucristo wañusqanta, ampasqa kasqanta, kawsarimpusqanta, ankaytan significan que hay bautismo. Entonces, llapanchis, Señor iñiqkunaqa bautizasqa kananchis. Manaraq iñikunkichu personayki chayqa bautismoman chayanayki kanqa. Santo Espirituwan hinallataq kay unupi. Zapatuyki watullantapis Paskanaypaq hinachu mana bautizaq. Hamuy bautizaway Juan niran. Chaymi Juan Bautista sutinqa mana hermano apellidunchu Bautistaqa. Nitaqmi hermanoykuna payqa nin unuman chinkayachiq Juan ninantaq nin Juan Bautista. Bautizaq Juan. Hermanoykuna kaypin niwanchis paywan kuskan bautismumpi wañupunchis. Hermana Isidora. Personayki kunan p'unchaw kunan tarden bautizasqa kanki chayqa huchapaq wañupunki. Llapanchis bautizasqakunaqa huchapaq wañupunchis. Unumanta lluqsimunqa chaytaq kawsarimpunqa musuq kawsaypi purinanpaq. Ari huchallikusunmi hermanos, mana ñuqapis perfectochu kani. 100% hombre soy, hermanos, pecador. En cualquier momento puedo pecar con mi manera de hablar o de repente en acción. Hermanos, Jesucristo ha muerto, ha pagado por tus pecados. Acércate a Cristo. Acude al Señor. Ñuqa ripusaq gloria kawsayman. Ñuqa ripusaq gloria kawsayman. Hanaq pachaman Diospa wasinman. Hanaq pachaman Diospa wasinman. Angelkunawan takikamusaq, kusikamusaq wiñay wiñaypaq. Angelkunawan takikamusaq, kusikamusaq wiñay wiñaypaq. Buenas tardes, hermano. Ñuqa kay testimonioyta willakusayki hermanakuna. Ñuqani mana allin puriypi karani. Manaraq kay Diosta riqsikushaspa. Machaypi, uhyaypi wawaykunata abandonaspa. Wawaykunata no sé, sufrichispay. Maypachachus kay papanchik Diosta riqsikapusqaymanta. Ari mana chaynañachu purikuni. Qusaywanpas tuta discutishunpi karayku. Kunanqa mana papanchis munayñapi khaynañachu kayku. Wawaykunawan llapan kashani. Llapan wawaykuna ari kunaqqa kashan. Kuraq kaq wawaymi Roni. Chayman qatiq Luzmila, Ronald, Anali, Juan, Noemi, Rubén y Danisa. Chay pusaqnintinmi waway ñuqa. Kunanqa mana wawaykuna khaynañachu khaynapiñachu mana rikuwanku. Llapankupas Laripi kunaqpas kashanku. Gracias nini papanchista. Papanchis Diosta. Maypacha riqsikapusqaymanta. Kunanqa allin kawsaypi kani. Chayllachakama hermano. Gracias, Dios makachu, hermano. Señor yanapaway, maykikunayta. Escuela kamatillayki. Señor yanapaway, maykikunayta. Escuela kamatillayki. Kunanta, hermanonchis Abel Sano. Adelante, papá. Mantón grande. Hermanos, hermana Icona, hermana Icona, Especialmente Papanchis Diospaq sutinpi llapallaykisun buenas tardes kachun. Amén. Hermanos, chayhina kaqtinqa hermananchis tapuykusaq kunan horas kay qankunaq ñawpaqiykichispi kay unu bautizakusqayki unu qanta qispichisunkichis hermanay. Paq kamachin hunt'ayki. Ya está. Hinallataq hermanaykuna kaypi tapuyullanitaq iskaykaq tapukuypi. Wañukapunki hina maymantaq rinki? Diospaq ñawpaqinman, hanaq pachaman, riki? Ari, hinallataq hermanaykuna nuqa kay hermananchis doña Isidorata uyarini testimonionta. Pay kasqa karan kawsakuyninpi triste. Ichaqa kunantaq Señor riqsikusqamanta pacha pay sumaqta kawsakun purikun. Kaypi kashan qusan paypis yachan ajeno sufrisqankuta. Qusan sexto, entonces nuqa kaywanmi kusikuni Señorpi inikuyqa ancha chaniyuqmi. Señor qatikuyqa ancha kusikuymi. Chayraykun Señorta llapanchispas qatikusunchis. Chaylata hermanaykuna nuqa nini sapankutapas. Hermanaykunantaqmi hermananchista bautizasaq. Makichanta kushachama churana. Papá, mancho, ankita yanapaykiman. Atpakamun kichamanchu taysikiman. Ya, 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 ankilla, ankillaman. Pero chaymanta ña. Hermananchista bautizasaq. Primeramente, Yayaq, Churiq, Espíritu Santo sutinpi, Dios Taytanchis. Bautizakusqaypi ñuqa rikuyki. Hermananchis doña Isidora cambiarakamunankama. Chaykamaqa hermanonchis este don parlapaywasunchik hermanokuna. Papa. Bien, hermanos, una vez más, agradecer a nuestro creador del alma. En especial también para ustedes, hermanos y hermanas, amigos, vecinos, la palekchiswan, papanchispaq sumaq hatun munakuynin qankunaspi kachun. Kay imayna hermananchis Isidoraq bautismon, kay bautismanta uyariykunchis, iman significasqa bautismoqa, imapaqmi kay unupataman apamunchis. Hanaq pacha taytanchismi qillqanpi saqwarqanchis kay pachapi kawsaqkunaman, llapallan kay pachapi kawsaqkunaqa Cristota chaskikuspanchis bautismonman chayaykunanchis miembro de la iglesia kananpaq nispa. Bautismomanta rimaspaqa, miembro de la iglesiamanta rimaspaqa, nishu amplio. Ichaqa Señorpi iñinki chiqaqta chayqa entendichisunkin Señorpaq qillqanqa. Amén. Wawamasiykuna, wayqipanaykuna, munasqay, waynasipaskuna, imaynan Señor Diospaq siminta uyarikushanchis. Testimonionpipas, hermananchis Isidoraq testimonionpipas ninmi. Manan atiranichu kawsayniyta nuqallamanta cambiayta nispa. Manan nuqalla kallpaywan, qullqiywan, ima kaqniywanpas cambiayta atiymanchu kawsayniyta, qhispikuytapas tariymanchu nispa nin. Sino solamente Señorninchis Jesucristota sunqunchispi chay chaskiykuspallan wawqipanaykuna tarisunchisman thak kayta. Ahora chaypaq ukhunpi imatan rikunchis. Ven, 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 parte, parte. Mayqinkunachus chiqaqmanta, chiqaq Señor Dios manchakuywan papanchisman k'umuykusunchis chayqa cambiasunki, cambiawasunchismi. Pero mana entiendesunchischu. Yaqapas kushkan kawsayllanchista Señorman qusunchis kushkantaq kay pachapi kashanqa chayqa manan atsunchischu Señorpaq qayllanpi permaneciyta por más que iñiqña kashaspapas wayqipanaykuna. ¿La hermana? Sí, aquí está. Yo sé que kay p'unchawkunaq pasarusqanta rikunchis qhawanchis wakinkunaqa askha quizás admirasqa qhawashanchis. Iñiqkuna chawpimanta mana allin kawsay nispa. Iñiqkunaq ukhunpi mana allin puriy nispa. Wawqiykuna panaykuna huktawan repitiamusaq. Manan atisunchischu tariyta thak kayta manachus chiqaqmanta Señorpaq siminta entiendesunchis cambiasunchis chayqa. Manan atisunchischu yanqatan nisunchisman ay maytaq cambiankuchu maytaq cambiawanchu nispa. Wawamasiykuna kunan p'unchaw rikunchis wawqinchis turaykichis Sixto hinallataq ñañaykichis Isidora rikurqanin nuqapas ancha khuyay tomakuqta. Ñan panteón punkullapiña paykuna kasharqanku. Llapa llaqtan rikunchis chaytaqa. Pero con la gracia del Señor, del Altísimo Padre Santo, kunanqa kawsashaqtaraq, waynataraq, Diospaq kamachintaraq, qhawaykunchis kusisqan kanchis. Amén. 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 Pikunan kusikunchis, wawankuna, yo sé que kusisqachu kashanchis manachu. A ver sus hijos, ¿dónde están? ¿Están contentos o no contentos? Amén. Entonces, wawqipanaykuna, wawqinchis Sixto, wawqinchis Sixto kunanqa kamachiman churaykapun Señorpaq kamachinman. Seguramente junt'aykunqachá papanchis hanaq pacha qhapaq qhapaq suyu gloriampi San Juan qillqaman hina nishan yayaypa wasinpiqa askha wasikunan kashan nispa. Pikunachus llank'aqkunapaqqa waqakuspa muchukuspa runaq chiqnikuyninta runaq murmurayninta kaykunata chaskispa cruzninta Señorpata q'ipiykuspa purikunqa chayqa chaskinqan chay hanaq pacha herenciata. Amén. Amén. Muchas gracias, agradecikuykikum visitaykismanta, llapallan wawamasiykunata compañaywayku, imallatapas servirakamusunchis, yakiñataq papanchispa siminta hunt'aykunku wawamasinchis chayqa, kunanqa kusikuymanta imallatapas servirakamusunchis. Muchas gracias, Pastor Luis. Muchas gracias, hermanos de la banda musical. Papá, Pastor Epifanio, a nuestro hermanito también, firma y sumacta. Yo sé que hay colgacamishanja a través de los celulares, de internet. Agradezcan kashayku llapallan kay tukaq wawqinkunapaqpas, vistanskunapaqpas. Hermanoykuna, compañeywayku. Chaypi imallatapis librakamunanchikpaq. Muchas gracias. Hermananchis Isidora bautizaykukun hinata. A ver, a todos sus hijos, por favor, les invitamos. A todos. Un ratito, papá, pase un minuto nomás. A ver, pasen, pasen. A ver, sus hijos, papá, pasen acá, sí, por favor. Gracias, mamá. Gracias, mamá. Gracias, mamá. Gracias, Gracias. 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 Gracias, papá. Felicidades, papá. Sí. Mi turno es pronto. Gracias, hermanita. Compañeros. Gracias. Esa es nuestra misión. Gracias, mamá. Gracias. ¿Vas a ir conmigo? Gracias, mamá. Gracias, Papá Dios. Gracias, mamá. Gracias, tía. Gracias. Gracias, mamá. Por 5 años, mamá, por 5 años. Gracias, mamá. Señor Dios, tayupaychaychis. Tukuy sunquwan.